Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, bugün size namaz içerisinde konuşmak konusundan bahsetmek istiyorum. İlk olarak bir kimse namaz içerisindeyken bilerek yahut yanlışlıkla veyahut da yanılarak, bu üç halde olabilir, namaz içerisinde konuşursa, ses çıkartırsa o kimsenin namazı bozulur, ifsad olur ve en baştan tekrar kılması gerekir. Namaz içerisindeyken herhangi bir şekilde bir insana seslenmek, selam alıp vermek, yani biz namazdayken birisi selam aleyküm dedi, ona aleyküm selam dersek, kendi duyacağımız kadar bile olsa namaz iptal olur. Merhaba demek namaz içerisinde, hoşça kal demek, bu şekilde nidalarda bulunmak, hapşuran bir kimseye dua etmek. Elhamdülillah dedi, hapşurdu. Biz de namazdayken yarhamukallah dersek namazımız bozulur. Namaz içerisindeyken bir kimse Peygamber Efendimizin adını andı diye Allahümme salli ala seyyidina Muhammed şeklinde salavat getirirsek namazımız bozulur. Birine cevap vermek kastıyla Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okumak cevap kastıyla olduğu için bu da namazımızı bozan durumlardan. Yine namaz içerisindeyken durduk yere elhamdülillah demek. Benim mesela vardı öyle tanıdığım kardeşlerimiz, büyüklerimizden. Kalkarken elhamdülillah, otururken elhamdülillah, ağız alışkanlığı olmuş. Sürekli elhamdülillah diyor. Buna benzer yine şükür ifadeleri, çok şükür ya Rabbi, şükürler olsun. Buna benzer ifadeler, şükür ifadeleri namazı bozar. Yine hayret verici bir olaya insan Subhanallah der ya, o maksatla namaz içerisinde bir kimse Subhanallah derse namazı bozulur. Ama tabii ki cemaatle namaz kılan kimse, imamın arkasında duran kimseler imamı ikaz maksatlı Subhanallah, Allahu Ekber derse namaz bozulmaz. Onun maksadı başka. Buradaki hayret verici bir olaya verilen tepkiden bahsediyoruz. Devam edelim. Namazda ilk ve son oturuşlarda sıradan bir dua etmek. Ya Rabbi bana baklava ver, börek ver, ayakkabı ver vesaire. Böyle dünyalık namazla bağlantısı olmayan ya da hadis-i şeriflerde işaret edilmeyeceği şekilde sıradan dualar etmekle de namaz bozulur. Yine imama ikaz maksatlı cümle kurmak. Burada şu benim başıma gelmişti. Namazda mesela açıktan okumam gereken bir yerdi. Gizliden okumaya başladım cemaatle namaz kıldırırken. Arkadan cemaat hocam Fatiha'yı oku, açıktan oku gibi böyle bir Türkçe kelam kurdu. Dolayısıyla bir kimse arkadan ikazı yaparken Subhanallah, Allahu Ekber değil de Türkçe bir kelam ederse, buna benzer kelamlar kullanırsa bundan dolayı o ikaz edenin namazı bozulur. Onun için ikazlarımız kesinlikle Türkçe kelimeler olmaması lazım. Buna benzer tabi Arapça kelime de olmaması lazım. Sadece dediğimiz gibi Subhanallah, Allahu Ekber ya da boğazımızda böyle bir öksürük gibi böyle bir ikaz maksadı olursa sıkıntı olmaz. Evet, namaz içerisindeyken üf, uf, duymuşsunuzdur bu sesleri. Tüh, vah, ah, oh, işte buna benzer inleme namaz içerisinde. Bunlar namazı bozan şeyler. Bu tarz tabii yapan kardeşlerimiz de ne yazık ki alışkanlık edindikleri için yapıyorlar. Ama inşallah bu saatten sonra hiçbir şekilde yapmasınlar. Bakın, bir ah demeye, bir a demeye anlamlı bir cümle kurduğumuz zaman, bir harf çıkardığımız zaman namaz bozuluyor. Buna çok ama çok dikkat etmek lazım. Tabii öyle bir namaz kılıyor ki huşudan, aşktan kendinden geçmiş ve ondan dolayı inliyorsa tabii ki o kimsenin namazı bozulmaz. Burada kastettiğimiz daha çok alışkanlıklarla alakalı. Devam edelim. Özürsüz olarak öksürmek namazı bozar. Yani hiç öksürüğün yokken, boğazında gıcıklanmıyorken öksürmek, işte boğazı hırıldatmak, yine öksürmeye çalışmak, bunlar namaz içerisinde olursa namazımız bozulur. Bunlara dikkat edelim. Tabii bu noktada ikaz ve ses düzeltmek ve bunun için öksürtmek, boğazı temizlemek namazı bozmaz. Hani mesela Kur'an'dan bir şey okurken, kelam ederken boğaz bazen gıcıklanabiliyor, ses gidiyor, bir düzeltmek icap ediyor.
Bu gibi durumlarda öksürmek, boğaz düzeltmekte namaz bozulmaz. Ama bunun haricinde ihtiyaç yokken yapılırsa namaz bozulur. Namaz içerisinde gülmek namazı bozar. Bunda tabi iki tane maddeden bahsedeceğiz. Bir, sağ ve solundaki yanındakiler hissedecek şekilde gülersek, bunda illa ha ha kaka atmak değil, hissetmek. Onlara hissettirdiysek namaz iptal olur. Tabi sadece namaz mı? Hanefi mezhebi diyor ki namaz artı abdest de bu şekilde bozulur. En baştan gidip bir daha abdest alıp bir daha namaz kılması gerekir diyor. Hanefi mezhebi dışındaki diğer mezheplerde abdestin bozulmadığı geçmekte. Sadece namazı tekrar kılmak gerekiyor. Tabi bu noktada çocuklar güldüyse, buluğ çağına erişmemiş çocukların sadece namazı bozulur. İkinci maddede yanındakiler duymayacağı şekilde, kendi hissedeceği şekilde gülerse bu da sadece namazın iptali söz konusu olur ve namazı en baştan kılması gerekir. Bu şekilde sıralamış olalım. Bunlara riayet edelim. Cenab-ı Hak cümle ibadeti, taatlerimizi kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.